Misbahul Zalam. Bismillahirrahmanirrahim. Wal hikmatul khamisah ya. Wal hikmatul khamisatu qauluhu la ya'zumuz zambu indaka azamatan tasudduka nusnizonni billahi ta'ala fa inna man arafa rabbah istasghara fi jambi karamihi zambah. Kan utai hikmah kang kaping 5 iku dawuhan Imam Athaillah ora nana agung apa dosa indaka mengusira azamatan kelawan keagungan kang nyegah ya azama ka ing sira an husnizonni saking husnuzon billahi kelawan Allah Ta'ala. Faina maka surne man arafa rabbah sing sapa-sapa ma'rifate si wong rabbah ing pangarene si wong istasgoro mangkan nerima cilik fi jambi karomihi ing dalem kemuliaanane Allah zambuhu apa dosane si wong. Wa zambu inda fa'ilihi ala wajhaini lan utai dosa inda fa'ili munggu wong kang megawene dening dosa ala wajhaini ku tetep ngatasi rong rupa. Ahaduha utai salah sijine wajhain ayata kita iku entene kadaken ni si wong annahu ing setune zambun azimun iku gede. Ayuhmiluhu ala taubati minhu mangka ngedorong ya i'tiqad annahu azimun hu ing si wong ala taubati ngatasé taubat minhu saking zambun. Fahadha mahmudun mangka utawi iki mahmudun iku den puji. Ya anna ta'ata karena sunai ta'at kullamastasgorot semangsa-mangsa ngerasa cilik ya ta'at kaburat indallah mangka gede ya ta'at indallah mungga Allah. Wa annal ma'siyah dan setune maksiat kullamasta'zamat semangsa-mangsa kerasa agung ya maksiat sogorat indallah mangka cilik ya maksiat indallah mungga Allah. Wasani lan utai kang kaping do ayata kita azim azamata zambi iku yen tane kadakene si wong ing agunge dosa fatukiu fil kunut maka nimbaken ya azamata dzunub ing si wong fil kunut ing dalam putus asa wa tu'addiyahu ila su'idzanni billahi ta'ala lan nakaken ya azamata zambi hu ing si wong ila su'idzanni maring buruk prasangka kelawan Allah Ta'ala fa hadza mazmumun qadihun fil imani mangka utawi iki i'tiqad iku den celak qadihun tur den cacat lan den celak fil imani ing dalam keimanan bijahli bi sifatillahi ta'ala al-muhsinil jawadil karimil ghaffar karena bodohe si wong kelawan pira-pira sifat Allah Ta'ala al-muhsin kang gawe becik al-jawad kang loman al-karim kang mulia al-ghafar kang akeh ngampura walau kana ya'rifullaha ta'ala haqqal ma'rifah lan lamun ana ya si wong iku bener-bener ma'rifat ya si wong ing Allah Ta'ala haqqal ma'rifah kelawan bener-bener kemarifatan lastas goro mangka yakti ngerasa cilik ya si wong dunu bawing dosa-dosa wong fi muqabalati karamihi ing dalam ngebandingi kelomanane Allah Ta'ala wa fadlilan anugerah Allah Ta'ala. Fakun maka ana sira maka jadilah anda khaifan iku wong kang wedi min Allah saking Allah Ta'ala rojan tur kang ngarep-ngarep dening Allah. Wahruj lan metu sira min su'idzanni billahi Ta'ala saking suudzon buruk sangkane sira kelawan Allah Ta'ala. Fa innahu mangka sunne Allah inda dzanni abdihi bihi iku tetap ing sandinge prasangka hambane Allah bi kelawan Allah. Babul ikhlasi fil amal utawi iki ku bab ikhlas ing dalam amal. Fa ikhlasul abrari huwa salamatu minar riyai wa sum'ah. La utawi fa ikhlasul abrari huwa mangka utawi ikhlase wong kang becik-becik iku utawi ya ikhlasul abror assalamatu iku selamat minar riyai saking riya wa sum'ati lan sum'ah pengen dirungu. Wa ikhlasul muqarrabin lan utawi ikhlase wong muqarrabin wong parak dening Allah huwa iku taya ikhlas al amalu iku ngamal bikosdil imtisali
kelawan neja nurut min ghairi talabi jazain saking orang ngeprih balesan wa ikhlasu khasatil muqarrabin lan utawi ikhlase wong khususe wong kang parek dening Allah iku tajridul amal iku ngosongaken amal min ba'isin saking kang ngebangkitaken ghairi qasdi taqarrub selian neja gawe parek wa hadza lan utawi iki babun salisun iku bab kang kaping 3 wa dzaqaral musannifu fi hadzal babi sab'a syarata hikmatan lan nutur sapa pengarang ing dalam ikilah bab sab'a syarata hikmatan ing 17 hikmah. Al hikmatul ula utawi hikmah kang awal qaulu iku dawan Imam Athaillah al a'malu suwarun qaimatun utawi pira-pira amal suwarun iku pira-pira rupa qaimatun kang jumeneng warwauha wujudu sirril ikhlasi fiha lan utawi pira-pira ruhe amal wujudu sirril ikhlasi iku anane rahasia keikhlasan fiha ing dalam amal. Ayat tegese al amalu zahiratu ka asbahin laisa fiha arwahun utawi amal-amal kang bangsa lahiriah ka asbahin iku tetep kaya piro-piro asbah tu jasmani bentuk badan laisa fiha kang orana fiha ing dalam asbah arwahun utawi ruh warwahuha allati biha nafuha wujudul ikhlasi fiha lan utawi piro-piro ruhe asbah allati biha kang kelawan arwah nafuha apa kemanfaatane asbah wujudul ikhlas iku anane keikhlasan fiha ing dalam asbah ing dalam a'malu zahirah wal ikhlas lan utawi ikhlas salah satu anwain iku telu pira-pira warna al awalu utai kang awal al ikhlasu minar riyai wa sum'ah iku ikhlas saking riya lan sum'ah pengen dirungu wa qasdi muwafaqati hawa nafsi lan neja ngakuri hawa nafsu wa wa talibun li jazilis sawabi husnil ma'ab lan utaya ikhlas iku ngeprih kadue akehe dosa akehe ganjaran jazilis sawab sempurnane ganjaran wa husnil ma'ab lan baguse gon balik wa haribun lan kang melayu min ali mil azab wa su'il hisab saking pedie siksaan wasuil hisab lan alane hisab wa hadza ikhlasul awam lan utaiki iku ikhlase wong awam wa tariqu lan utai dalane ikhlas ayya lama annal khalqa la yanfa'una bi syai'in wa la yadurrun iku yen tahuru ya wong ing setune makhluk iku orang ngemanfaati ya makhluk bi syai'in kan siji wa la yadurrun lan orang ngebahayakeun ya makhluk wasani lan utai kang kaping do al ikhlasu min mulahadhatis sawab wa khaufil iqab iku ikhlas saking ngelirik ganjaran wa khaufil iqab lan wedi dering siksaan wa lan utai ikhlas iku ikhlasul khawas iku ikhlase wong kang khusus wa tariqu lan utai dalane ikhlasul khawas istihzaru azamatil ma'bud iku ngeprih ngahadiraken ngingetaken keagunge Allah kang den sembah wasali sulanu kaping 3 al ikhlasu min ru'yatil amal iku ikhlas saking ningali amal wala yarani nafsi fi dzalika haulan wala quwatan angkara ningali siong li nafsi kadia ke siong fi dzalika ing dalem mengkono amal haulan ing daya wala quwatan lan ora kekuatan wa dzalika lan utaiki ikhlas so khawas iku maqamus sidqi ikhlas iku makom level wong kang bener-bener dening Allah wa ikhlasu hawasil khawas lan utaiki ikhlas iku ikhlas hawasil khawas. Bismillahirrahmanirrahim. Ini masih babut taubah. Ini hikmah mutiara hikmah yang kelima di bab taubat. Kata beliau la yazumuz zambu indaka azamatan tasuddukan husnul dzanni billah. Jangan sampai agungnya dosa menurut Anda itu keagungannya bisa mencegah Anda husnuzon nama Allah. Jangan sampai gara-gara lu anggap itu dosa gede banget
Itu dosa sampai membuat Anda nggak husnuzon, nggak baik prasangka, nggak positif tinggi sama Allah. Alhasan kenapa? Fa inna man arafa rabbah. Karena kalau orang kenal bener sama Tuhannya, itu istashgoro fi jambi karami zambah, itu pasti kecil dibandingin kemuliaan Allah sama dosa lu. Gitu. Dosa lu mah kagak ada apa-apanya. Gitu. Dibandingin karunia Allah dan kemuliaannya mah, ampunannya. Maka itu kata Sayyidina Tanara, yang namanya dosa menurut orang yang melaksanakannya itu ada dua macam. Pertama, ada orang yang meyakini bahwa dosa tersebut gede, ya Allah ini kok dosanya gede amat ini. Cuman merasa gede tersebut itu fayuhmilu ala taubah, membuat dia tergugah pengen kembali taubat sama Allah. Itu. Fahadha mahmudun, hal ini yang dipuji nih, bagus. Lianna ta'at, karena yang namanya ketaatan nama Allah, semangsa-mangsa dia merasa kecil, itu taat digedein nama Allah. Gitu, ketika kita taat. Begitu juga dosa. Gitu. Ketika kemaksiatan ngerasa, aduh ya Allah, ini gede amat, ini saya maksiat doraka sama Engkau ya Allah. Cuman kita benar-benar husnuzan sama Allah, itu sagharat indallah, itu jadi kecil kemaksiatan tersebut. Sebab apa? Ketika kita ngerasa begitu, kita kan merasa hina di hadapan Allah itu. Karena ada bahasa ikam, rubba maksiatin aurasat zillan wan kisaron hairun min ta'atin aurasat izan wastikbar. Jadi ketika ada kemaksiatan membuat kita ngerasa hina dan benar-benar sedih di hadapan Allah, itu nilainya luar biasa. Padahal lagi doraka tuh. Daripada taat yang membuat kita izan wastikbaror, ngerasa mulia, peng taat-taatnya orang, peng baik-baiknya orang. Kata Allah, lu bisa taat boleh gua. Gitu. Jangan salah pengertian, jangan kalau gitu mendingan maksiatnya. Bukan, maksudnya Anda yang namanya hamba Allah kudu ngerasa hina dan ngerasa benar-benar rendah di hadapan Allah. Kan kalau orang taat rasanya ibadah-ibadahnya baik. Ngelihat orang kagak taat kesel baik. Bukan diperintahkan ke arah kebaikan. Kalau membuat kita tobat, itu ngerasa itu dosa gede. Ada yang kedua, orang ngerjain beriktikad dosa mah ini ya Allah dosa gede, cuman membuat putus asa, membuat dia suudzon nama Allah, ini maka diampunin gua. Ini fahadha madmumun qadihun fil iman. Ini orang dicela dan dicacat dalam keimanannya karena dia nggak tahu, nggak ma'rifat bahwa Allah tuh maha segalanya, maha pengampun, maha baik, maha mulia. Walau kana ya'rifullahu ta'ala haqqal ma'rifah, kalau dia benar-benar makrifat dan kenal sama Allah, benar-benar kenal, itu lastas gorodzunubahu fi muqabalati karami ta'ala fadli. Kalau dia ngelihat anugerah dan karunia Allah, kasih sayangnya Allah, rahman rahimnya Allah, maha pengampunnya Allah, itu mual bakal suzon, iya mual bakal putus asa. Pasti dia merasa gede, iya ya Allah, ampunanmu itu lebih besar daripada dosa. Ya Allah ampuni saya. Maka itu fakun khaifan minallahi rajian, maka hendaklah kamu selalu takut sama Allah dan selalu berharap sama Allah. Biar seimbang rasa takut dan rasa harapnya. Wa khruj min su'idzannika billah, keluarkan, jauhkan dari berburuk sangka, negative thinking sama Allah. Fa innahu inda dzanni 'abdi bihi, karena Allah lagi mana prasangka hambanya kepadanya. Kalau sangkanya diampuni sama Allah, itu diampunin. Gitu. Allah ma astaghfirullahal ghafurur rahim. Aku mohon kepada Allah yang maha benar-benar mengampuni dan maha penyayang. Nah, kalau kita tahu Allah maha pengampun, maha sayang, itu bakal putus asa sama Allah terus. Khaifan rajian ilallah. Babul ikhlas, ini bab menerangkan ikhlas. Yang namanya ikhlas dalam kinerja, ikhlasul abror
Kalau orang-orang baik yang biasa itu selamat dari riya dan sum'ah, nggak ada tujuan selain Allah, nggak pengen didengar orang. Ikhlasul muqarrabin, ikhlas orang-orang terdekatnya Allah itu beramal tujuannya nurut ke sama Allah tanpa ada pengen dibalas. Dan ikhlasu hasil muqarrabin itu benar-benar mengosongkan amal min ba'isin ghairi qasid taqarrub. Jadi tujuannya hanya mendekatkan diri sama Allah, enggak ada yang lain. Ini bab yang ketiga, ada 17 hikmah. Hikmah yang pertama, kata Imam Athaillah, yang namanya amal, kinerja apapun itu suarun qaimah, bak rupa yang ada. Cuman kalau pengen hidup tuh amal, itu kudu ada ruhnya, Pan. Ruhnya amal tersebut adalah wujudu sirril ikhlas, adanya rahasia keikhlasan di dalamnya. Kata Syekh Nawawi Tanara, al-amalu zahirah, kinerja-kinerja lahiriah, ka'asbahin laisa fi arwah, seperti jasmani yang tanpa ruh. Jadi awaknya mah ada, cuman ruhnya belum ada. Tuh a'malu zahirah. Ya seperti contohnya kayak sholat, puasa, zakat, haji, pokoknya amal-amal lahiriah. Ruhnya allati biha nafuha, yang benar-benar membuat fungsi adalah wujudul ikhlasi fiha, adanya keikhlasan dan kebersihan dalam amal tersebut. Wahwa awal ikhlas salah satu anwa, yang namanya keikhlasan ada 3 macam. Pertama, ketika bersih dan ikhlas dari riya dan sum'ah, dan bersih jadi dari di muwafaqati hawan nafsi, jadi bersih dari kepengen nafsunya, ya mengakuri keinginan nafsunya, bahwa talibun li jazili sawab, cuman masih pengen supaya dapat ganjaran gede gitu. Ya di hati masih pengen, ya Allah mudah-mudahan dapat li jazili sawab, wasil maaf biar ntar di akhirat baik. Wa haribun an alimil azab wasul hisab, karena dia takut disiksa dan takut ntar dihisab dengan hisab yang kurang baik. Itu wahada ikhlasul awam, ini keikhlasan orang biasanya, orang awamil mukminin. Bagus sudah ikhlas gitu ge. Man lagi mana wa tariqu ayyalama anal khalqa la yanfa'una bi syai'in wa la yadurrun. Jalannya supaya benar-benar keikhlasan ada peningkatan, kudu tahu bahwa yang namanya makhluk itu enggak ada fungsinya dan enggak ada bahayanya. Sedangkan ikhlas yang kedua adalah ikhlas min mulahadzatis shawab. Rada bagusan. Kalau tadi masih ngelirik pahala, pengen kayak orang kuli mah masih pengen upah gitu. Pengen dapat pahala, masih ada upah. Ini dia enggak, udah. Pokoknya udah bersih dari mulahadzatil shawab. Enggak kelirik, wa khaufil iqab, enggak takut lagi sama. Itu bahwa ikhlasul khawas itu keikhlasannya orang-orang yang khusus. Wa tariquhu istihdzar aromatil mahbud, karena dia udah benar-benar ingat agungnya Allah yang dia sembah. Ketika kita merasakan keagungan dia, itu pasti nyembahnya kita sama dia karena ngagungin, bukan karena pengen pahala atau takut disiksa. Kalau istihdzar aromatil mahbud, ngerasanya ya Allah, Engkau maha agung. Enggak takut seperti Robiatul Adawiyah gitu. Dia Gusti, kalau emang saya nyembah engkau karena sorga, jauhin sorga dari saya gitu. Sampai dinyanyiin ini namanya, wih di status ini maju hujan. Iya lagu-lagu apa? Kan itu kan munajat Robiatul Adawiyah. Karena dia ngagungin Allah, itu enggak mulahadzatis shawab lan enggak mulahadzati khaufil iqab. Itu ikhlasul khawas. Wasalis ikhlas min ru'yatil amal, yang ke level tertingginya itu sampai bersih enggak kelihatan amaliyahnya ge.
Iya amalnya dia nggak lihat la yaro li nafsi fi dzalika haulan wala quwwah. Buagen tiap malam sholat tahajud sampai ribuan rakaat nggak kelihatan sama dia. Karena apa? Karena itu boleh haul wal quwwahnya Allah. Itu dia bisa begitu dia bela Allah, bukan nggak kelihatan dianya. Itu malah lebih bersih lagi. Itu. Benar-benar la haula wala quwata illa billah. Gitu. Sahih sahih amalaka bil ikhlas wa sahih ikhlasoka bitabari minal haul wal quwwah. Sehatkan amalmu dengan keikhlasan gitu. Jadi ketika amal pengen sehat, pengen soheh, itu ikhlasin. Wa sahih ikhlasoka, dan sehatin juga keikhlasanmu bitabari dengan benar-benar bebas, jangan merasa punya daya dan upaya. Itu semuanya boleh Allah Subhanahu wa taala. Itu ikhlasu khawasil khawas. Gitu. Wadzalika maqamu sidqi wa huwa ikhlasu khawasil khawas. Ini yang benar-benar ikhlasnya bersih. Gitu benar-benar sehat, amalnya sehat dengan keikhlasan, ikhlasnya sehat dengan tabari minal hal wal quwwah. Maka itu ingat dulu al imanu uryanun walibasul ilmu wal ilmu uryanun walibasul amal wal amal uryanun walibasul ikhlas wal ikhlas uryanun walibasul taqwa. Iman tanpa ilmu itu kayak telanjang, nggak pantas apa dilihatnya. Jadi orang kalau punya iman ya kudu tahu, kudu ilmu. Ilmu pun tanpa amal telanjang, nggak pantas. Kalau orang kalau udah tahu kerjain bener-bener ngagungin Allah. Gitu. Ilmu apa iman tanpa ilmu telanjang, ilmu tanpa amal telanjang, amal tanpa ikhlas ya sama telanjang. Kita kerja cuman nggak ada keikhlasannya, kebersihannya, telanjang. Dan ikhlas telanjang kalau tanpa ketakwaan sama Allah. Jadi al imanu uryanun walibasu taqwa. Jadi kudu dipakein dengan ketakwaan. Arti ketakwaan apa? Itu nurut sama Allah, zahiron wa batinan, masti sehari ta'zim lillah. Bari ngerasa ngagungin Allah. Secara lahirnya batiniah, jangan yang penting mati. Nggak bisa kudu zahir batin. Sebab kalau emang itu software bola bagian canggih kayak apa, kalau nggak ada hardware-nya nggak bisa dipakai. Gitu. Sama hardware canggih lagi mana, kalau nggak ada softwarenya tetap nggak berfungsi. Jadi dua-duanya zahiron wa batinan, itu yang namanya takwa. Wa may yattaqillah yaj'al makhraja. Itu berfungsi nih HP, bisa bakal ngirim dana, bisa bakal aplikasi ini, aplikasi apa baik nih bisa. Itu kalau ada hardware, ada softwarenya. Kudu zahiron wa batinan. Kudu lahiriah, hardware, wa batinan, dan batiniah, software. Dua-duanya kudu berfungsi. Mudah-mudahan nama Allah kita benar-benar dijadiin hamba Allah yang benar-benar bertakwa zahiran wa batinan, dan benar-benar ngagungin Allah zahiran wa batinan. Ala hadziniyah wa ala kulli niyatin shalihah wa ila hadratin nabi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim.